Gracias, profesor. Mi nombre es Angélica Mayerino Ortiz. Y pues mi nombre es Carol Eliana Guevara Morales. Somos del grado 6-4. Grupo D. El experimento de hoy es defensa y exclusión del COVID. Entonces, pues los ingredientes son vinagre blanco, bicarbonato de sodio, Recipientes, pintura o colorantes. Ajá. Bueno, Entonces, profesor, vamos a echar en los recipientes el bicarbonato. Ahora vamos a proceder a poner el colorante. Vamos a ir revolviendo poco a poco. Para que quede una mezcla bien hecha. Mira, sí va quedando. Entonces vamos. Ahorita es verde. Que no quede tan aguadito, ¿no? Como agua. Entonces, pues si nos queda Aguado, le echamos echamos más más bicarbonato. eso, más bicarbonato. A este y a este. Le Entonces, agregamos o le revolvemos, si queda muy ¿Para qué? claro, se le agrega